shadow an Ghráinneog. Cén fá bhfuil an tanam sin hair cur shocker. Sin é an tang rud is covenant. Agus an jobha uas fach sin. Cé misha, cén fá na cofim la mé an rodella. Cé an Maria seo. Níl am agam donna dhéanamh seo. Chéad. Mar a bhecin tú béadlán riamh an seo go luath. Fahans mar gadaí a nerd seocht agus tabbar chobann na éan na gamad. Cé héir tú féin agus conas a bhfuil a fios agus má anam. Cad faoi a bhfuil tú a caint. Gaeilge, ma alien sé go bhfuil an fearr ina aga bhúm an sin is cuma cad a bháil, Cafa mé ara go dhéanamh. An ruúin an ama a caite agam a dhéagla seo, gobhad mé na smart a gadaí a nerd a ráis.